Hi everyone, I'm Sam. Today we're going to explore essential expressions for talking about food and drinks in both English and French. Whether you're hungry or thirsty, you'll learn how to express yourself easily. Let's get started. I'm hungry. J'ai faim. I'm thirsty. J'ai soif. Can I have the menu, please? Puis-je avoir le menu, s'il vous plaît? I would like some coffee, please. J'aimerais du café, s'il vous plaît. I'll have the same. Je prendrai la même chose. The food is delicious. La nourriture est délicieuse. Could I have some water? Pourrais-je avoir de l'eau? I would like a glass of wine. J'aimerais un verre de vin. I don't eat meat. Je ne mange pas de viande. I'm allergic to nuts. Je suis allergique aux noix. Can you recommend a dish? Pouvez-vous recommander un plat? The bill, please. L'addition, s'il vous plaît. I'm full. Je n'ai plus faim. Is there a vegetarian option? Y a-t-il une option végétarienne? This is too spicy for me. C'est trop épicé pour moi. Thanks for watching. If you enjoyed this video, don't forget to subscribe, like, and share with your friends. Let's keep learning together. See you next time.